Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken ulay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinayto ya programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Martes po, 28 di mabilang bulan ti Marso 2023, manibod ti ENR Online, may danon man kada kayo, ti sabali pa parang ti programa Damdamag ni Berto. Dati ako di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, i-technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para sa balipay nga intay pa ng idasar kada di damdamag nga mumi apo nga pakaseknan tay amin na asa nga pada. Dagi damdamag apo ginsagana mi Gibalasyo tao Amerika apo innem digiti natay idi napasamak apa nagpalto-paltog iti uneg ti Mesa pagadalan ijay Tennessee. May nagidi dito ni US President Joe Biden nagpanawagang kadi nagpampanday linteg nga mapaigitan ti panagtagikwa dagiti umili iti Amerika iti assault rifle gagayem malagi apo dito kaso iti Iba Beach Hawaii after apo diti imuna apaltog nga inusar diti suspect adda inasot na nga assault rifle nga no kas pagarigan pimutok DJ nga assault rifle amangan ta adupay digiti nairaman wenno nasugatan no di peket adda digiti natay iti DJ nga insidente apo iti Iba Beach gagayem ken kaamsat. Iti sa bali nga bangir dito kabukbukudan tay nga pagilyan iti dedi topiko tay apo di kalman seknan ti El Nino wenno posible apo nga panagkamtud ti danom papagayam ti Maynilad adda ti abiso na iti patungpalda nga water service interruption iti kada aldaw tapno makapag-inot da apo iti danom gapo iti epekto ti El Nino gagayem ken kaabsat may nagidi ito sumagmano nga consumers tinangiya padanon apo iti arungaing da gapo iti panagkisay panakakisay ti supply nga danom kadagiti sumaganad nga aldaw. SK Iken Barangay Eleksyon, gagiyem kamsat, nayakar apo di election period, naipan iti Agosto 28, aging gana iti Nobyembre 29, gagiyem ken kamsat, di kita tumaray apo, iti barangay, tuloy-tuloy, iti sabali pa nga damdamag ni Diputado Tebes, may itudtudon, kas ute ka po ti panakapapatay ni Governor Ruel Digamo, sego na po iti Department of Justice. Ti biyang ni Vice President Sara Duterte, ken DepEd Secretary, kontraen na po diti panangipurpursigi ti Alliance of Concerned Teachers, nga mahayran ti agarop 30,000 nga mangisursuro gagayem ken kabsat iti kada tawen ket deta agpaot ti 5 atawen gagayem ken kabsat kuna ni Vice President Sara ken DepEd Secretary imposible gagayem ken kabsat dati a Gobernador Tebes ijay Negros Oriental addaan kano apo iti private armed group gagayem ken kabsat so iti sabali pa nga damag digiti Pilipino apo naganak nga Pilipino ipilit da apo di panagusar ti face mask digiti ubing kadagiti eskwela uray no saan nga voluntaryon detoy gagayem so di apo ti iti pelang eskwela pribado nga pagadalan saan kano nga naabiswan apo kadetoy no permit no exam bill iti biyang ti pagpandayan linteg. Dagitoy ken sabsabali pa ay may danon kada kayo ti lasod ti maysa nga oras nga panidanon awan na panakaidanon ti programa tayo Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration manibut ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Tuloy-tuloy, gagiyim kay Kapsat. Ada diti interview tayo apo, kina Apo Barangay Chairman Elviro Aguo, manipo diti Davila Pasukin. Kalpasan na po nga agdasudas ti pusit, gagiyim kay Kapsat. I think pusit is gre-range sa po ti presyo na ti per kilo 200 to 250 pesos kada kilo, gagiyim kay Kapsat. Kita nakininuman tayo tayo before Apo nga programa tayo ni Apo Kapitan na ada ka di pa kay diferensyaan na po di pa nakakalap wenno panagala iti pusit kumpara ka diti sa bali kay ikan wenno lames iti biyang ti tao kakabsat keng gigiem kasla di pa nang ilawlog na tatay kunin na but narigat agpatpat nagkano apo di kita mapanagala iti pusit gagiem ijay Davila tiyan ori siguro sa bali nga lugar kasi may samit ti sistema apo iti panagala iti pusit amuyo ado di kita akin paborito ti pusit ori siyak magusgustuak ti pusit maki dapat dito chapsoy seafood chapsoy ko na sa nga kanda iti pusit dapat dito mix seafood sa pusit kada sabsabali pa nga seafood gagiyem kay kamsat ten ado apo paka mabalin na nga pakalutuan malaksid yung adobong pusit kilawing pusit kakabsat kay gagiyem di kita mabalin na po nga panangluto wenno recipe nga dito ket biyang ti pusit so amuyo kada kita imuno nga aldaw especially dita Davila di kita imuno nga paset ti tawen medyo nagkisang apo ti kalap wenno pagsapulan di iti mangalap gapo apo DJ Chempo ini umamyanan nga paset iti hanlang nga Davila even Burgos Pasukin to include Pagudpod gagiyem kay Kabsat gaputa naapektaran da apo kadeti kadeti saan niya napinta sa apo nga Panawen apektado da apo kadeti Panawen ni Jay Cagayan na nagtudtudo na angin na dawel
So that medyo timbal na po ti sitwasyon na ti agdasudas is pusit gagayem kay kabsat iso ti kaadwan idi nga rin na panggami na panak nakiya piknik ako di kurimaw ket pusit ti ginatangda nga intuno mi jay cottage kabsat kay gagayem but ti pinanggatang na sa 250 per kilo ngem press na press talagang napakasarap gagayem kay kabsat DJ pusit so amwen tayo mais diferensya ka di apo ti panagkalap ti pusit gagayem kay kabsat kadagiti sa bali nga klase iti ikan kasano apo iti epektuna nakabrut kadagiti di mangalap gapo apo ti kinakisang ti makalapan kadagiti imununa nga al-aldaw wenno tiyempo kakabsat ken gagayem kabayatan na kasangman na po det interview tayo medyo bisin sa ni apo kapitan thank you very much ken ni Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 J. Flores Street, Labag City no adarikiriknayan nyo apo ti Baguio ket yung nagpakonsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan agyaman tayo pa apo di TMT Construction Company di Barangay 48A Kabungaan North, Labag City amin nga construction assistance nga kasapulan nyo apo manipod pa nakaplano aging gana nga malpas ti kayat yung patakdiran na pasdek asistiran na kayo itinaing kalintigan na presyo ti TMT Construction Company babaeng kaniya Honorable Telwin Tapawan thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street ti Sudad Tilawag adaan na po karili ang kakaling aircon technicians tapno ti kasta ornusen da po ti aircon tilugan nyo babaeng kani Engineer Neil Jose maraming salamat iti Cherylins Crispy Chicharon magatang dito po iti ground floor ti San Nicolas Public Market Cherylins Crispy Chicharon at daan raman nga di muntupulos malipatan gagayem babaeng kada Mr. Henry Vallador ken kastamit din ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador agyaman tayo pa ken Mr. Victorino Pascual di Honolulu, Hawaii ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacarang, Ilocos Norte ken kastapay ni Ma'am Esmer Galisinao manipo na po di Barcelona, Espanya okay ididete kung daway kayo naman tayo live and exclusive ni Apo Punong Barangay Elviro Ago manipo na po iti Davila Pasukin Ilocos Norte tapik tayo apo ket tipusit gagayem kay kabsat naimbag nga malim mo apo kapitan live ka iti programa tayo Damdamag ni Berto good afternoon Kap good afternoon much sir Robert kiti bibigay nagdingdingig iti live program iti Damdamag ni Berto naimbag nga daw tayo amin. Okay, kumusta ti panyempo dita pasukin especially dita Davila kadi ito yung alaldaw kasi kadi di mo nang inumenmi ka na kayo ket sana makasalog dita kakapsa na mangalap gaputa agtutudo na Noel po kapitan. Kasi naman sir kita met-metel yung tatala nga medyo imangin-angin niya madagilata na pan baybay set ano mag-test lagi nga katabel hindi talaga nga na-ejected mo nga season di pa nagkalap di barangay kayo. Okay. Apo kapitan, uri di kiti sabsabali nga coastal town, manipod ti abagata, nagpaamyanan na makita tayo ti kaado ti makalapan apusit. Talaga nga dahito ti tiyempo nga panagkalap, no panagruar ti pusit. Apo kapitan. Well nga, di kiti kita, basta summer, di ko natin yung pinagkakalap. Dito pusik na dito magatang mo pa yan turuno tayo dito no tempo na sir panagalang pusik amin nga kasi tila mas dito malaksi dyan dito first class na pusik na kunada nga ada pataw natin dito ada cellophane na dito lang nalamis nga tempo na wala dito sir okay. Okay, adda ka di pa kay dumaan ti wagas ti panagkalap iti pusit kumpara ti sabali nga ikan or lames iti baybay apo kapitan. No, dito pusit circuit ka silawan da sa dalawang panagala nung dito awan ti bulan. Net yung da bulan ang makaala kasi pang-paarak dito pusit dito silaw. Ada ikan nagdang silaw yan unek yan di arakan tipusit no arakan tipusit dan karwasan dabot akwan Sir Robert
Okay. So sa Bali, silaw ti panggutigod da deposit tapno umasidigda kadi yanda apo kapitan. When umasidig ko yung bilog sa Robert, then karwasan naman yun. Mustingan di pagalanda, di kito lang ka diente, asidig mo lang payaw, no, nataaw, mga 20 miles away kasi sa Robert. Okay. Awan mga ganun ko yun di. So kayat na nga sa wen talagang natinga adayo manipod iti takdang ti pakaalaan iti pusit kasi yung mga payaw several nautical miles kaadayo na iti takdang apo kapitan. Well, pero sa Robert, adayo, awan yan tiigid nyo nila. Kaya di kayo pusit ako, customer la pa dito, customer la dito, gumadara, yung pin pa dito, natinga. Pangawagan, tarakwalan na migrate. Kung sa bali na country, papananda, makagataan. Okay. Okay, apo kapitan, sukay na sa wen, gaputa silaw, ti pangatrakar da kada ito ipusit, kaya na sa wen, night time lang nga mabalin niya kalapen ti pusit, rabi. Well, sir, night time lang. Patpatag na po, di kasi bata yun, nagkalkalap na yun. Then, hindi ka sa panagalit ka. Okay. Kasanot ka bayag or anyang ada ka di designated nga oras nga panagado ti pusit, especially rabi apo kapitan. Pagpatpat lang, sir. Basta nag-ship nyo yun, mapandan. Sa gato lang, gawin dun, naggawag. Okay. So talaga nga puyat ti kalaban mo. Kada ti na panagala iti pusit, apo kapitan. Well, sir, hindi mo kinilat na. Samantalang amin no payaw mo. Kasi parbangan at malmalang nga, makainanakat kita. Ingan tayo po rabi, patpat nagpa. Okay. Okay. So gabuta ka adu ti pusit, apo kapitan, medyo naka-abroad ka din, di kita kalugaran tayo, gapu ka dito saan niya napinta sa panyempo, ka di mo na abulbulan, gabuti ka adu dito pusit, nga maala, kada dito nga alal daw, dita paset ti baranggayo, apo kapitan. Alam na ang payunin, sir. At nga bigay payaw, kailang kita, at nga iikuha, dito ka rin po ng puyat, ito nga hampela unay. Baka, kasi dito po, season na lang nito, March, pag-indra na lang, July, ikuha na dito, yung quantum sa kitawanan. Yung, alakit, kada dito, ang kapela unay ko, ang kapela unay ko, katinggan itong atat ngayon, medyo may minton siya, talaga na, yun, tutulugin na talaga, ay, fixed season na ito, katong na hindi ko kalap ito. Okay. Okay, so kada gitoy medyo nanginapay lang ti petroleum products. Manipod ijay takdang aging gana ka DJ kataawan wenno paset ti taaw nga pagalaan ti pusit. Kasano ti kadakkel ti konsumo da para iti petroleum products apo ago. Container man ti alalan no paset. Sa nga container. Wala ti 6 liter si jay di no ko 50. Okay. Hindi ka tanis ka gasolina, 60 ka nung nagtan. Hindi dyan ka 50 na siya, no? Ribumit. Malagat nanginalagit po 60 sa kilo. Okay, so kada gitoy ita lugaryo manuti pagpaangkat da iti pusit kasi amok ba mas nalaklakalat ta dita ayan nyo komperan no adan di merkado ada iti produkto wenno diti pusit nga maala iti biyang ti baybay. 180 to kasi hampir lang yung unang isip magunang ako. 118 sa relaan kasi dito nila ako dumating sa merkado dito kasi. Okay. Okay, nagre-range ti merkado ti 200 to 215 sa per kilo iti pusit. Okay, kasanot marketing adda kadi pagibagsakan da gaputa ado or adda umaylat ta agangkat kada iti makalapan na pusit di kalugaran ti nga mangalap apo kapitan. No, kasi tanda may gangkat. Tanda may pagibagsakan na. Amin sa mga klase, doon din na duma nga, di kite fishbend ko kayo, mapagdagila ko kayo yung awa-away, mga inside. Kasi, labos ti baybay mo tata ti kukaunda. Okay na, long makondat ko yun. Okay. Kaya aga naman lang, no, agdupul yung,
kung takan naman nga bayar ka. Adan sa tinagduduma klase ti pusit, adda red, adda puraw, adda pwede babasit, apo kapitan, agpapada ka dit presyo na gitoy, ha? Ang pusit nga Awan dyan. makalaban. Go ahead, sir. Nanginginal, digit yung malat dito nga po siya, digit yung regular. Digit yung 180, digit yung sale fee, digit yung nangina, 350. Digit yung patawag, digit yung 350 to 400, digit yung kasi yung ratio na sir. Okay. Okay, kadigit yung al daw, apo kapitan, talaga, digit yung kalugaran tayo, talaga sumalog da amin gabot na pintas si Tiyempo, adamit tempusit, nga makalaban. Sala nga po namin si Conser, di kagkala ko nakatibito eh. Mapanda na payaw, at natin ko na kung dito yung payaw kaya nakaligid ito handa mapuyatan, hindi po si andot maalam lahat na yung mapuyatan dahil handa nga lumadulot at papanumad sa aluminar yung mga alap yung lugar tayo. Okay. So yung puyat, DJ Puyat, di talaga nga kalaban, Okay. po kapitan. Okay, so no, sinyalawa mo ni J. Baybay, agumong di tayo pusit, karwasan damit din. Handang lele tinet, nga pangalada, pangdaklis da, kada ito pusit, po kapitan. Saan sir? Okay. Di may isang bangka, bangka di motor. Mano nga tao ti agkukuyog sa jay, manut man. Kali di bangka nga mapanagala iti lames, especially pusit, apo kapitan. No, danduma, basta kung buwida sa gigisang bilog, may isang tao ng no danduma, pasaray gwa, dapat mo ko diya, may isang bangka siya. Okay. So adda maibaga kadi jemay sa bangka makaisangat iti 10 kilo, 30 kilo or 20 kilo. Apo kapitan. Ganit no malasod na sir, 20 kilo lang, kasi yung no binasad na makalalang 50 giganas 100 kilos. Okay. Okay, sir. Awang gayam madaanan sa diti Dumadara Festivalen dita Davila Pasukin na ana di kitay kasla nakasaganan no plano yung ngayuswat para iti Dumadara Festival, apo kapitan. Gusto ko lang kasi kaunti hindi sibaan. Siyempre si nangyubuang ito nga founder di late Father Ronald Bunayon. Kapintasan na kita nagsublimit man di wala yun. Turismo, nagbiyak manin. Umingilo pa nga mo po kauti pandemic and mag-full gas dito kumanita. Hindi man ki dati Sir Robert. Baka ada fluvial ki Aldaw, then ada Misa. Tandang lumit happy naman di rapiin kasi ay. Baka danto kay Bangkaton nga mapasama sa parlor game. Libre nga makan dikit na nikitayo makan sa Robert. Okay, sir. Okay. Masublianak deti pusit. Pagka adu unay kitawan ti aggatang, di ba the dry pusit apo kapitan, ore ka di dita Davila, dadaingin dati pusit apo kapitan? Dadagdayin ka ng kung pagpunto mo lang, kagwan na nga pusit may dispose. Okay. So meaning to say, nangato ti demand, adu taggatang. Yes, sir. Okay. Alam nga dito. Sa kaya galalat po dito sa pagudpod, halapili barangay Davila niyan, pagudpod, Burgos, sa dito pasukin Davila. Okay, sir. Thank you very much. Sinintad mo agundaway nga makainuman da ka iti deto yung aldown. Malaksid mo da dito kahit mo pa ipadanon. Kaditi mangbubuyaw, nagdingdingig ka na tayo iti deto yung aldaw. Go ahead po. Go ahead. Ada kita padigiti kalugar nga may mayat Dumadara Festival kan may Lenten season kaya nakareging di barangay estimating with MDR kani acting mayor Chino Ginaldo meeting namin sir may pag-Lenten season ito na dito sumat ka no pa yung focus yung nakareging aming barangay tanod BHW meeting at kanilitang malaman although ang itong bukan niya talaman kagaling niya yung pinag-prepare na kaamok na nagsaon kita tao. Ito yung dito diriti dyan pa, Trebiyo. Kan adun to, digiti
Kasi ano dito, turista nga may tunong aron, mga lati po sir, hindi kaya lang straight, barangay labi lang turista yung nakaready na ako ti barangay para ka-ready nga okasyon. First ko ba tayo nga speeding paramedics and then ambulansya kasi ada yun ti barangay labi lang ito poblasyon. 17 kilometers no, just in case, kapit ako mapaspasama. At disgrasya ket sa 10-15 minutes ang may taray sumang pwede ambulansya ket awanin matino ko pasyente nito nga investos po kanya dating hindi mo may dulo pa din mo question Sir Robert ket kuna no may kay barangay Davila ang anak nila tapo ken kararagtemet lang ta dahil yung magkita ng aldaw hindi lang Sir Robert. Okay, thank you very much, Apo Kapitan. Maraming salamat po. Thank you very much, sir. Okay, thank you very much Apo Barangay Chairman Elviro Agoo. So DJ Apo ti pakaidumaan ti biyang ti panakakalap ti pusit. Parang mas na alalisto gapo silawam lang din umasidigdan karwasem ko na ngem ti kalaban da puyat. So nga adda digiti madi nga mapan sumalog gagiyem kay kabsat mas kay ket da payla ti agkalap iti aldaw wenno tay parbangon gapo ta saan da nga mapuyatan kakabsat ken gagiyem puyat gayam ti kalaban mo rabi ila nga po ti panakaala ti pusit iti baybay gapo ta DJ Silaw isu ti paturong da danom araaran digiti pusit ag umasidigda di jayen from your bilog ag karwas kan ipamumet yan taonig ta bilog mo na laklaka parang nalaklaka ngem DJ nga rod puyat sa nataaw apo ti papanam natinga dumakkel apo DJ konsumom gapo ta digiti mapa nagkalkadap gagiyem may isa ka digiti mangparigat kadakwada ka digito dito nangina apo nga petroleum products na muna ta gasoline engine dire uso sa rin da apo nga bangka ti motor ti bangkada kakabsat ken gagiyem at the same time no rabi ket maamitan na kaapo ti sana sa ata panyempo ta uray kalgaw ka digito yan adalata panagdawel ti baybay kakabsat ken gagiyem nga mabali na po nga matungitunda ini pa nagpiggad digitay mangalap. Okay, kabayatan na po padaanan nyo digiti natay apo iti napasama ka pa nagpalto-paltog iti Tennessee iti may isang pagadalan iti Tennessee Estados Unidos ngem kasangwanan deta gyaman tayo po kadto sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital Number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa po di TMT Construction Company, 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayin ka ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much sa Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center. Iribalintawag Street, Lawag City. Babayin ka ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, dita Barcelona, Spain, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Cherry Lanes Crispy Chicharon. Magatang dito po di ground floor ti San Nicolas Public Market. Babayin ka na Mr. Henry Vallador, kaya ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, eri Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat kaya ni Mr. Victorino Pasqua, eri Honolulu, Hawaii. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakikayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 000232 Blue House Beach Resort.
Congratulations sa po kada iti nagasat nga nangabak iti third weekly draw ti Blue House Beach Resort promo bonanza gagiyem kay kamsat. Talo apo di iti nangabak iti first, second, kag third nangabak di apo iti imported goods. Idinto nga sangapulo apo di iti nangabak iti sag to 200 pesos kas consolation prizes. Tapno may raman kayo met nga may kanapot ti tsansa nga mga bak karito nga papremyo. Mapanlay nga po agukupar, agupa karito cottages ti Blue House Beach Resort ti Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Automatic po may isa nga pagkainakuparyo di may isa nga cottage insigida nga da maipaay ka na kayo apo nga may isa nga Blue House t-shirt plus ticket apo deti raffle ticket nga mabali na mangitunde di panangabak yo iti dadakkel nga papremyo. Isurat yo laing tinagan, kompletong address ken deti telephone number yo, then i-drop yo ijay tambyulo deti stab na dayta na po ti mangitunda mabali na mangitunda di panangabak yo karite papremyo. Deti mid promo draw gagiyem ken kamsat. Pangabakan yun to apo iti 5,000 cash first prize no da kayo ti mabunot ti entry na. At ti second prize 3,000 pesos. Pakaramanan na po ti third prize nga 1,000 pesos ken adupay nga consolation prizes. Adan to pa po maramid nga paayayam nga adda iti maited nga premyo kadigitay mga bak gagiyem ken kamsat. Ken ti grand draw amin nga non-winning stabs manipod po week 1 ang hinggana ti maudi nga lawas ken saan nga mangabak pakairamanan na po dito mid promo draw karaman to amin di kito po nga entrisyo para iti grand draw. First prize para iti grand draw ti Blue House Beach Resort promo bonanza 10,000 a pesos. Ti may kadwa gungguna 7,000 a pesos ken ti may katlo gungguna 5,000 a pesos ken adunto pay apo nga consolation prizes. So awan sa baling aramiden nyo no kayat yu ti mapanagpiknik diretso kayo apo iti Blue House Beach Resort. Gaputa detoy ti mangiya balin na mangited kada kayo ti tsansa nga mga bagay kakadakkel a papremyo. Blue House Beach Resort Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Bawenti panangimaton da Mr. Rexy Buyat, Mrs. Nancy Buyat iti Honolulu, Hawaii. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangi kuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter na, filter dryer na, no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert. Aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy. Ti programa tayo Damdamag ni Berto. Adan na palabas po 38 minutos. Kalpasan na po ti oras tayo nga alas 12. Gagiyim ken na kamsat. Maulit-ulit po dito pasamak nga kastoy. Especially di Amerika. Dito shooting incident. Panagpalto-paltog. Gagiyim ken kamsat. Natay ti talo agad adal. Ken talo nga mga isursuro. Idi panagpalto-paltog. Na napasamak. Idi may sa pagadalan. Idi Tennessee. Segon kariri panakabagi tilinteg. When no kapulisan. Sandali lang gagihim kay kamsat dito napasama ka po nga panagpalto-paltog gagihim kay na kamsat ije Tennessee may isang talo nga agad adal talo may tapo nga mga isursuro dito natay sigong ka dito otoridad may isang babae nga armado
tibiglalatan wenno gulpilatan nga simrek apo ket ditan nga inaramid na apo iti panagpalto-paltog iti Covenant School ijay Nashville, Tennessee. Agigiyem kamsat. Napaltugan met diti nagresponde a pulis no sa dinno nga armado dito nga suspect iti maysa nga handgun ken assault type rifles. Natay ti 28 ti tawen na nga suspect nga saan pa nga naiparwar di otoridad ti pakabigbigan wenno nagan na. Kinuna ni Don Aaron ti panakangiwat ti Metro Nashville Police Department nga napande ti suspect iti may kadwa nga kadsaaran. At pagadalan ngem amwen pailaeng di otoridad no anya ti motibo ken no anya ti nangidoron iti deti nga babae nga nangaramid iti nasao nga panagpalto-paltog apo iti detoy nga pagadalan ijay Nashville gagayem kabsat Covenant School ijay Nashville, Tennessee, Estados Unidos. May nagiti detoy adda panawagan apo ti presidente ti Amerika ni US President Joe Biden gagayem kay kabsat kadili agpampanday linteg nga mapaigatan na po ti panagikot wenno panagtagikwa iti assault rifle. Nagpanawagan ti US President Joe Biden kali nagpampanday linteg nga mangipasada iti linteg nga mangpaiget ti mabalin nga pannakagatang dagiti umili ti Amerika iti assault rifle. Gagayem kakabsat deti apo ket kagiddan deti napasamak apo nga pamaltog iti baysa nga private Christian elementary school iti Nashville nga nakatayan ti tallo agad adal ken tallo pay nga mangisursuro. Kuna ti US President nga panawenen tapno maprotektaran dagiti agad-adal ken kasapulan ti mas naigiget nga pannakaipasa ti linteg nga detoy ket mga kontrol iti igagatang wenno panagikot dagiti tattao iti assault rifles. May palagiba po nga deti 28 years old nga babae ket armado ti assault rifle ken handgun nga deti simreklatan iti Covenant School ken awana po iti asina nga nagpalto-paltog. Napaltugan ken napapatay met di nagresponde nga pulis ti babae nga suspect no sa dinno nga amwendan ti motibo no apay nga inaramid na tinasao nga nakamames nga panagpalto-paltog. Agasim po dito ubing siyempre awampay ti amuda di kita kakabsat keng gigiyem awampay ti amuda nga aramid kakabsat keng gigiyem di talatan nga paltugan na ken amuna ti pagtartarayan na ta ubing kakabsat keng gigiyem di kita mangisursuro ket naano pay na iraman da pay apo nga napalto-paltugan tallo di kita mangisursuro tallo met apo di kitoy agad-adal nga natay gapo iti siserek apo dito armado nga babae iti nasao nga paganadalan iti Nashville gagayem ken kabsat Tennessee, Estados Unidos kakabsat ken gagayem. Okay? Kabayatan na mapantay met apo iti biyang ti eleksyon dito barangay ken SK eleksyon amuyo aduman di kiti madmadlaw nga di agkakasurutanan gapo iti barangay eleksyon. Laglagipin nyo po ti eleksyon ti barangay ket no arigem mas nabarbara ng ti eleksyon ti ili, munisipyo, wenno probinsya. Apay, aggasideg ti tao, agkakarubalat ta aglalaban, agkakarubalat supporters, gigiyim kay kamsat. So para kanyak, choose your candidate silently. No daddo mga amin ket adu di kitay ibagada kwentong barbero ngem saan? Adu di kitay pasaray nadagsen unay apo ti panang trato da iti eleksyon. It's a matter of game po ti biyang ti eleksyon. Isungarod niya inikan na tayo ti gundaway, ti gobyerno. Tinawaya nga panang pili no sino digiti kayat tayo nga agtugaw ka digiti nagduduma nga posisyon niya pagpaidasigan digiti kandidato. Sangkit di apo nga ditay pinerdi, especially kandidato. Wenno saan gaputa si kaket supporter ni Kastoy, kaguram meten diti padam nga tao, padam nga bumarangay, nga ti suportara na ket kalaban diti abuy mo, saan nga nabinta sa kapanunutan digiti kung kunada crab mentality, utak hito nga kunada kakabsat keng gigiyem. So para kanyak agpili tayo iti na ulimek nga wagas. No anat yebkas ti konsensya ken panunot tayo isut ibutos tayo gagiyem kakabsat.
Nga madali ito ipakamuabot ti Commission on Election. Inyakar ti COMELEC, when the Commission on Election, ti petsa ti election period, para iti mapaspasungada na po nga barangay ken sanggun niyang kabataan eleksyon, mangrugin apo ti election period, Agosto 28, aginggat Nobyembre 29, gigiyem ken kabsat. Deti original po nga election period, gigiyem ket TSK ken barangay eleksyon na naka-schedule idi ti Hulyo 3 aging ganat Nobyembre 14. So naiyalud-ud po nga nailadladaw ngem di pa nagmuduna medyo nailadaw apo iti 15 ket 5 nga aldaw kakabsat ken gagayem. Iti siyam nga pinanid ti resolusyon yen parwar ti COMELEC wenno poll body na-revise the calendar of activities, the schedules, para iti pan nakaipawil. Dagiti may ipawil nga ramiden, nga da pan nakainaig na apo, iti pan nakaiswat, ti dua nga panagpipili, October 30, iti agdama atawen. So, the election day is October 30. Kaya, may bilang ka rin may pawil, ket ti panag maitugot iti panagbiyahe ket iti paltog kaslapay iti sabsabali apo nga deadly weapons nga ditoy ket kaditi pampubliko nga lugar iti panawen ti panagpipili. May pawil tupay kaditi kandidato ti agusar iti security personnel wenno bodyguards para iti election period. May pawil pay ti panag-transfer wenno panagi-transfer, wenno panag-appointar iti opisyal kaditi empleyado agagim kamsata iti civil service may bilang ditoy digiti mangisursuro kaditi pampubliko nga pagadalan. Imunan ngayon yakar ti poll body wenno COMELEC ti petsa para iti panaka pila ti certificate of candidacy manipod Agosto 28 aging ganat September 2. Idinto nga ti panawenmet apo ti panagkampanya ket manipod Oktubre 29, Oktubre 19 aging gaapo iti 28. Gigiyem kamsa. So 9 days lang apo ti campaign period. Nga mamuyo no simrekdan apo iti biyang ti election period nakapila dan kasla agkam-kampanya dalatan gigiyem ken kamsat naikita po nga panagbalaag ti Commission on Elections nga maipawil ti makungkuna nga early campaigning gagayem ken kaabsat. Okay, kasangana na po dito sa bali pa nga damdamag. Thank you very much Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang po iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manigod Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much iti TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaeng ken Honorable Telvin Tapawan. Maraming salamat, Pugadlawin Carbas Aircon Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng ken Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Mr. Victorino Pascua, iti Honolulu, Hawaii, Ma'am Esmer Galisinao, dito Barcelona, Spain, kay ni Ma'am Elis Tamayo, manibod ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
na nga ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Ano na palabas, supatapulok at siyam, minutos, kalpasan, ti oras tayo apo nga alas 12. Idikal man, nakainuman tayo apo ni Engineer Cynthia Iglesia, manipod apo iti Pagasa, DOST, bueno, DOST Pagasa, iti Lawag International Airport, inline na po kada iti paspasa nga sangin tayo, nga mabalin, nga panang duprak kada tayo, ti El Nino, nga mangitunda apo iti tikag, when no pa nagkurang iti danom, ibababa apo ti water level, both surface water ken kastamit ten underground water level gagiyem ken kamsat irikal man metlaeng naki-appoint akabot interview ken apo Jan Chudoro ti manager apo ti Ilocos Norte Water District but saan natin nga naakomodar gaputa adadeto inatendaran na session na po itapaway Ilocos Norte that time at very busy ni apo GM gagiyem ken kamsat amoy amaden tay kuma ana digite preparations da tapnon sante nga agsuffer unay especially kada kay nga konsesyonaryo ti Ilocos Norte Water District ken digite sabsabali pa nga water district sila dudu mga paset ti probinsya hanla nga po nga ti Inwad ti water district ti probinsya nga Ilocos Norte ti Inwad ken Prime Water gagiyem ken kamsat we have San Nicolas Water District ada pay Batak Water District, ada sa pay Dingras Water District, gagiyem ken kamsat. So ado apo digitay water districts, ada pay digitay barangay water district apo ti mismo barangay bawasa ko na dan sa gagiyem ken kamsat kasla ko maapo dita Dingras, ada ijay San Marcelino, gagiyem kay Kabsat, ada digiti kasjay, barangay water service gagiyem apo Okay, so ijay digiti serserbian apo ti Maynila, especially Metro Manila, ada abiso apo ti Maynila Water Service Incorporated kaditi consumers da nga ada ti water service interruption iti kada aldaw manipod aldaw ti Martes Marso 28 tata gagiyem kamsa ta mangrugida kas addang ti Maynila tapno aginot iti danom gapu pay lain di pangtaapo ti El Nino phenomenon iti maikadwa nga paset ti tawen kakabsat ken gigiyem sigon ti Maynila mangipanda po iti mobile water tankers nga naka-standby tapno digitoy apo ti agi supply kadigitay potable water kadigitay customers da gagiyem kamsat sigon pa iti kumpanya nakadepende apo ti actual raw water volume nga maawat ti biyang ti treatment plants ti actual rainfall nga mapanapo iti watersheds ken digitoy apo ket mangibayag apo iti water service interruption makitkita met ti kumpleto nga listaan ti schedule digitoy maapektaran nga lugar gapu pay lang po ti water service interruption online website ti Maynilad so possible kasalamet ti kuryente ni kwa di ba na adda pa nagkurang apo ti kuryente gagiyem kay kabsat ada diti rotational brownout dito nga lugar aggigidan dito nga lugar kunada tapno makaanay di maiserbi nga kuryente wenno mapangka diti end consumers kastamit apo diti aramiden ita ti Maynilad ket no dumigdeg no pay may bagbagang nga kadatayo dito Luzon na amangan ta saan nga maapektaran yam kas kuna ni Engineer Iglesia Idicalman na irin numantay ken kwa na agsagana tay tata even Department of Agriculture saan lang nga Visayas ken Mindanao iti sagsaganaan da iraman da apo nga isagana ti biyang ti Luzon iti mabalin nga epekto ti El Nino kada iti pagtatalunan so dito apo ti kayat tay nga kayat mi nga ipadanon kada kayo nga adda kastoy apo nga
gastoy nga pasamak gagiyim ken kaamsat nga mabali na po nga pasarentay meta po iti masungsungad nga aldaw dati kuan adati ano dan adati abiso dan ken gagiyim ket adda digitay anan reklamo na po nga konsesyonarios ti Maynilad gapu iti deti plano da nga panangkisay apo iti oras ti serbisyo da kadigitay consumers wenno digitay gagiyem kakabsat digitay digitay agar aramat apo iti danom manipod kadigiti manipod iti nasao nga water service company gagiyem kay kamsat siyempre agreklamo ka ata 24 oras available ti danom yan ta banyom yan ta gripom yan ta uneg ta balayo ngaminto no in pakat apo ni Inwad Maynilad DJ nga sistema gagiyem kay kamsat da oras nga awan danom yan ta pagtaingan nyo gagayem so dito po rumbeng sa ganaan tayo lata mabayan nyo apo ta i-request yun to nga mangited ni apo GM ti Ilocos Norte Water District kadiri tips no kasano apo ti panang ngaramid tayo iti makungkuna nga water conservation when no panagin inot ti danom. Even the national government ibumbunan nagnan apo iti mabali na pan nakapasamak deta isu nga ikantayo na po iti makungkuna nga importansya deto agpractice tayo no ana digiti nasken apo nga aramiden tayo tapno makainot iti danom. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adami na bati po nga 4 minutos kasanguanan ti oras tayo nga alauna gagiyem kay kamsat mapantay po ni Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. May kung konsideran kanon ni Teves kas mastermind na idi pa nakapapatay ti Gobernador Roel Digamo ken walo nga sabsabali pa idi Marso 4 iti deti nga tawen iti nayuswat na pagtataripno nga kinuna ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga sapsapunen da ti duapay kadagiti talo nga utek iti nasaong krimen the exact word ni Justice Secretary Remulla, they can be contacted. I think meron namang nasa social media dyan. Yung isa, meron nag-text sa akin. I told you last week, Congressman Teves texted me, they are being considered as masterminds. Balik sa po dito sekretaryo gagiyem kamsat agtultuloy met investigasyon nga may suswat kinunapay ni Remulla nga ni dati nga Negros Oriental Governor Pride Henry Teves ti ububing nga kabsat ti diputado ket mabalin nga mairaman pa di kaso nga ti panakapapatay ni Digamo kagiddan ti panaka raot ti sugar mill da iti napalabas nga weekend when di ba na ala digiti nakakaling armas kada pagpabekta ka po kada iti sugar mill digiti Teves so magmamano nga nangatong armas bala ken pagpabekta ka tinarecobre iti 50 nga hektarya nga compound ti dati a Gobernador Teves iti barangay Caranuche ili ti Santa Catalina manipod Biyernes nagpatingga iti Domingo. Kinuna ni Remulla nga digiti suspect ket na aresto iti kaso ni Digamo
ken digitoy tinangibaga nga nakita da ti panakaaramid digitoy pagpabetak isu digitoy nakita iti sao nga search warrant gigiyem ken kaamsat. Kinuna ni Remolya nga iti babenti preliminary investigation iti ububing nga Tebes ket na ipasigurado nga bigyan na ti amin muna mabigbig ti amin na kalintigan na kas may ramraman iti kaso may bilangin dito ti makun ko na nga due process gagiyem keng kamsat so pati deti may bagbagang nga nasingsingpet ngem ni diputado Tebes deti dati a gobernador Pride Henry Tebes may ramramanen at dapat deti rimuar apo nga dati a gobernador nga Tebes at daan iti private armed group gagiyem keng kamsat kumbinsido ti Special Task Force digamo nga daan ti private armed group ti dati Negros Oriental Governor Pride Henry Tebes malkalpasala po ti panakadiskubreda kaditi bala paltog ken pagpabetak idi na iswat nga press conference si Jay Campo Crame may sa tirakurak the DILG Secretary Benhur Abalus ken ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. Pakalimanan ti AFP Chief General Andres Centino nga adda grupo ni Tebes base kadagiti nakali nga nangangato ti kalibrena nga paltog bala ken pagpabetak iti compound when iti sugar mill da ijay Santa Catalina. Según ken ni Azurin, posible nga nausar when no mausar dagitoy nga nakali nga armas kada bala ngem na naagapan dito na naunaan na po ti Criminal Investigation and Detection Group iti panang raot da babaen ti panangi serbida iti search warrant kunana nga insigida nga naibilin iti panakaipan iti investigasyon ti Firearms and Explosive Office dagiti nakali nga armas aglalalo ket saan narumbeng nga adda ti ikudan ti subject nga warrant nga kasken ni Tebes kadagiti nangangato nga kalibre ti paltog ken pagpabetak. Inpeteng pa ni Centino nga adupay digitay naalada nga paltog pagpabetak nga posible nga mausar digitoy kadagiti criminal activities. Kinunamit ni DILG Secretary Benhur Abalos nga awant individual nga agurnong iti nakaad-adu nga armas ken pagpabetak no awan ti aramiden na krimen. May lagi datoy mamati ni Justice Secretary Jesus Crispin Rebulla nga adda ti criminal organization nga adda ti likod ti panakapapatay ti gobernador nga ni Ruel Digamo. Ti organisasyon ket isu ti responsable kaditi serye wenno nagsasaruno pa nagpapatay ti Negros Oriental kastameten ti illegal gambling ken sabsabali pay nga illegal activities. Ganun pala kabigat yung mga digamo mga Tebes gagiyem keng kaamsat apo ado digiti mga ibagbaga nasingsingpet deti Pride Henry Tebes agagiyem keng kaamsat ngimita rumwarmet tinapong ado digiti naala nga armas keng kuana kakabsat keng gagiyem rumwarmet tinapong adda private armed group na gapu iti kaado digiti naala nga armas nga ikutan na gagiyem ken kaabsat so adda ti panakairamraman da kadupay apo kaditi series of killings pamapatay kadini palpalabas nga aldaw iti lugar wenno ti deti nga lugar gagiyem ken kaabsat nga mabalina po nga mainayon pay nga kaso wenno mairaman nga makaswan pay ti dati nga gobernador gagiyem ken kaabsat iti nasao nga lugar gagayem so nga uri dito pagili ay probinsya ta Ilocos Norte di metado dito kastang napaspasama kidin adhamit tina ako saran nya kasta idin nga mamapatay ado nga tattaon di kiti na ibilang nga isuda ket berdugo wenno adon di kiti napapatay da kakabsat ken gagayem so nga benyo apo takitain tayo suruten tayo apo dito nga pasama ka kaslapay ka dito pan nakapapatay ti Persilapid di ba tirumrumarita na po nga mastermind ket deti anan na suspenso apo nga opisyal manipod apo ti New Bilibid Prisons kakabsat ken gigiyem adupay digiti sabsabali nga digiti napapatay timetadang papatay padada nga opisyal wenno padada apo nga adda iti turay kakabsat ken gigiyem tinakamamak ditoy no digiti tattao apo nga pribado gagiyem ken kamsat digiti gagangay nga tao isuda ti agbalin nga biktima iti nasao nga
kastoy apo nga pambasa mamano pamapatay gagiyim kay nga kakabsat ya narigaten na no di pa makalaban tapada ng opisyal anyan tukit la kada tayon na po nga sinsinan lang wenno gagangay laing nga umili no sikat ti masagasaan na po digiti kakastoy ti kapbileg na kakastoy ti kababaknang na kakastoy ti kena impluensyado na nga tattao apo ano kas pagarigan ha digad awan latan na maikali kalatan na kagiddan ti panakaikalim ti panakalipat na po nga maipayang ka ti hustisya. Okay, awan na po tinabati pa yung oras ti dito yung aldaw para di programa tiyo Damdamag ni Berto. Dito di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, in technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatili na ay nga malem ti Martes ti amin na sapada, agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog tayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Adtoy diri umisung aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asuk polusyon, digitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasair, ken makairita, iti agong tayo. No saan tayo maliklikan, ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask, nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin, nga proteksyon, laban kadigitoy nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga hanlay nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo nung kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.
mga gundaway, papagayam, idanon mi ti kablaw mi ti nagasat nga malim. Iti Martes, iti dito nga Marso 28, 2023. Manipod iti ENR Online, may danon manin ka na kayo. Ti sabali pa parang ti programa tayo, Tina Palabas. Dito di bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno mapantayo na po iti dito may kadwa nga panangibasa tayo kada ito'y surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Lucy. Ngayon kasangunan yan di tuloy dito surat. Kano pa ibasa, dito surat ni Lucy, agyaman tayo ka rin sumaganan. Thank you very much kani Mr. Victorino Pasqua, manigod iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo humet iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon, na mag-aatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, at daan tiraman niya di mong tumalipatan, pakiramanan di sa bali pa putahe ngay lakoda. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon, ket kukwa kilmat batunan da Mr. Henry Ballador, ket Mrs. Cherry Lynn Jacinto Ballador, manipo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Pagyamanan ti upay ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Spain. Ket estamet 10, thank you very much ken ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincia. Adaan ka rin ang kakalaing nga aircon technicians tapnon ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa kinamat matunan ni Engineer Neil Jose. Pagyan naman ang tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, lauden laeng ti Cabeza Elementary School. Anya man o construction assistance ti kasabulan nyo. Manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti kayat yo ipatakder, asistiran na kayo iti naingkalintigan na presyo ti TMT Construction Company. Imat matunan, wenno kukwa ni Honorable Telvin Tapawan, kameng ti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyaman ang tiupay ni Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag, Zacarias Flores Street, iti Siyudad ti Lawag. Nadarikrik na inyo ti Baguio apo ket ketyo di agpakonsultar ni Doktor Mapan iti Doktor ang mapagtalkan Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo. Manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo. Iti na inkalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Tingaro din hindi tuloy nga ibasa ti surat nga na kay palaunan. Tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Lucy. Narugyan ti klase Manong Robert. When inventra ako ni di may kaduan niya tukad ti panagadal when ti sekundarya. First year high school akon. Napalalo nga yaman ko no pay na istrikto ni Auntie Nessie. Ngamin ket matungpal na met digiti Karina. Matungpal na met digiti anyaman niya yung Karina kanya. Maisabali itinagbalin nga panang diskribir ni nanang kenkwana nga naimot. Napaniknikak dete di panaggatang mi kariti kasapula wenno diti school supplies ko. Uray idi madano nen ti panagpadait iti uniforme. Mano nga uniforme ti masapul mo? Losi. Uray dualaeng anti adalaeng pagsinublatek. Sanga na saya tikasta. Aglalo ni pa nagtutudo. Amom, di daduma. Iplantsada nga si babasakit. Alistomit lang nga maperdi ti lupot. Mang paramid kan ti talo wen no pat. Tasyak ti makamo. Agpaiso anti. Nangig mo ngayon bagak nga mang padait kan. Iti talo wen no pat. Tapno dagi sinublat nga uniformem. Ket saan niya no sumangpet ka. Labaam. Sabot to ipamagang agpatpat na. Aglalo no pa nagtutudo. Narigat ti kasta. Agyaman na kanti. Wen, aramidek deto itapnon ti kastakit. May pasnek mo ti agadal. Jak kayat nga mapaay digiti wenno ti kabsat mo kenti inam. Iti kalikagom mo. Keno resakmet. Kayat ko meta makaturpos ka. Kabagyak ti inam iso nga. Kayat ko nga dami tagbalegi ka na kayo. Agyaman nakmanin anti. Thank you very much. Sige. Agparamid kanto aro din iti talo wenno opat nga uniforme para ti eskwela yon. Gapu iti masansan nya panang ipapaay ni anti kariti kasapulak or iti allowance ko Manong Robert. Saan ko niya nadakdakamat pa iti kabsat ko?
Ngamin na minsan ngayon umay ti inakit. Agagaget no, agag-agawa ka no ti kabsat kota, agurnong, pare di pa nagkalaysa damit ten iti girlfriend wenno nobya na. Iso nga sa ano na yun na makaitit ti kwarta. Ngem no agkasapulan ak kano no ang dati pagkurangak ket ipakaamuklaing ket kuan. Ngem saanen niya kas ti dati nga regular nga mangited. Naawatak mit detoy ket kinunak kininana. Saan niya bali nanang ta? Adamit ti kwarta nga itited ni auntie. Laeng medyo marigatan ak no dadumata. No sumangpeta kiti malay magluto ak manen. Saan ka sigod na maka-review, ano saan ko nga sigod na maukag, dahil notebooks, ano librok na puta. Idulin kung tupay ti panganan ni. Agan anos ka na, anya pa'y nga ron. Aglalo ket manmanumit din nga ayaman nak dito eh. Balay na. Siguro ag samakid ka puta at da kamit din. Ken abroken namit ati gasgastusin na ken ka. Detamit ti amok na. Ngem nagasatak pa'y laeng. Nagasatak pa'y laeng gabutad da ni Antinesitas nga. Mangtultulong kanya pare di pa nagadal ko. Naglabas pa iti aldaw, alisto ti panagtulid ti panawen, Manong Robert. Kaasi ni Apo Dios na iturpos ko ti first year high school. Naragsakan ni Antinesi. Nalpas mo ti umuna. Agapay may kadwa, may katlo, ken may kapat. So nga, aggag-agawa ka, aggagagit kay di panagadal mo. Nupay sa anunay nga nangangato di kiti grades mo, saan met nga may bagang isuda tinababaunay, kalalaingan na laeng. So nga, iyag agawan pa'y, masapul nga aglalaing ka. Uwen auntie, arami di kami nakabalinag tapno, sumaya at pwede kiti gradok. Thank you gayam ka na kayo auntie ah. Idat na bakasyon, mapanag iti Manila. Ngamin na dati asi kaswek sa jay. Payaban nak ti may sa kabsat kota, ila ko mi kanuti, may nga property mi ti Kamanilaan. Sinuharog ti kadwak dito auntie. Baga ka kininanang mo ta, o may nakapailakad kadwaen. When? No saan? Itugot kay Manila, tati inam ti agbantay dito eh. Auntie, Jack pa'y napadasan ti napaniti Manila. Nabayaga ko na taong Jack pa'y napadakan ti Manila, auntie. Intugot na ni Antinesi iti Manila. Ket ti inak tinagbantay, iti mismo nga balay na. Dinto nga ti kabsat ko, nagsulumet iti balay mi. Anyan niya ragsak ko Manong Robert gabuta, naadak ko wenno napadakak met laengin ti agdindina maga syudad, iti pagilyan tayo. Dito yung ididamdamo ket mas daawanak ti kaadu ti tao. Mas daawak ka rin nangangato apasdek. Dagiti napipintas nga shopping malls. Dagiti sikat nga panganan. Dito'y pa nga na-discover nga baknang ti kabsat ni Antinesi. Adda digiti nagatgatang kano, digiti naganak kadakwada nga properties da iti Kamanilaan, pakiramanan ti Ruar ti Manila. Ket ita ilako da ti maysa nga apartment. Gamin ket awan kanon iti mga tensyon ka dito eh. Ket kayat da nga, pagbingayan dan ti, paglakwan da iti nasao nga, pasdek man. Dito nga napadasak tinangan kare iti very class nga pagpapanganan. Kabsat ko kasla nagbalbalyo ti riknak. Kasla ibilang kumet idin ti bagik abak na. Banag nga saan ko mga umiso. Ngamin kayat ko wenno, kas may nga tao masapul nga agtalinaed ka, no anya ti pudpud no akin na tao. Ngem, sa bali iti tirik na, Manong Robert. Agingga nga nagsubli kami iti probinsya nga yanteo.
Ket ditoy nga, ado digiti nis istorya ni Antinesi, nga padas ko iti Metro Manila, Manong Robert. Nagtultuloy ti panagtulit ti panawen, kapsat. When Manong Robert. Dito'y nga imentra akon iti second year high school, Manong ko. Ado di mas daaw kanyak kadagiti iti panaglukat ti klase iti deding school ye. Kung kuna iti kaklasek nga, Uy Lucy, blooming na blooming ka ah. Ken, adun di nagbaliwang, sabsabali itan tila nga. When no, deta ka diti kayati, antim nga pagyanam. Ay, uwi na. Isumit ti kayat na, ken isumit ti agat-gatang ka, diti susuot kong arwaten. Oo, naggasat ka unay. Maminsan tuman kit di ket pasyarin na kay di ayan mo. Uy, saan? Enbilin ti ikit ko, masaan ka pas-trip ka dito sa bali nga tao, ito ba na? Ngem no, adan to di kundaway. Siyak to ti unay pasyar, bueno siyak to ti sumurot, hindi pa nagpasyar yun. Palubusan na ka kani. Ilimit ko ah. Kasla dati yung lakta dito yung school. Ngayon tingin nagpaisuna. At dati yung paglakwat siyaan, pagpasyaran. Ngayon kasla kaya't kumitin ti aglang ay. Sepo din tuwot nak ni TJ Manila. Ket nakapanak ka rin tinapipintas nga lugar. Kasla sapsapulit natin ti. Nagbalin niya experience TJ Manila. Kasta ya. Sige nga ron. Awisin da kanto into no rumwarti grupo. Ta, agbabanding tayo, Lucy. Simurutak na ro diti grupo diti kaklasek, Manong Robert. Napang kami ti may sa pagpapanganan. Ngayon di malpas ti panangan, nagdiretso kami ti may sa aparke. Saan kami din niya simrek iti klase mi, naging kay ti malem. Ngayon di dandanin o malasing ko, friends, o muna ako na, amangan no, madlaw ni Antinesitas nga, sa anak nga nagatindari ti klase, numaladaw ako na. Ken, amoy meten, Serbia kisunan o iti malem, agluto, ken aginnaw, sakto ag-review. Ano nga ro ti review em ket saan tayo umet nga napansimre kiti klase. Kuna ti maysa. Di sa bali nga subject tiyo ah. Eso ti review eh. Sige, makamuka. No muna kan di muna kan da kami agit. Agbati kami pelaing dito eh. Naulit pare ti may kadwa. Nasunutan ti may kadwa ket naparasamak ti may katlo. Aging ka nga jakon mabilang kapsa. Ti pa na kay sursurot ko kariri ka barkada. Sa anak met hindi nga paati no hindi pa nagar-arwat gaputa. May gatangan anak met babay ka ni Antinesi. Nagbalin niya nalimed ti adang ko. Saan ko nga impadlaw? Aging ka nga iti maysa nga malem. Iti sa sampet ko. Kumusta gayam ti panagadan mo, Lucy? Okay matanti. Awan mitla ti problema kada iti subjects mo. Mayat mitla ti grades mo. Kas mitla ti dati anti sa ano nga nangato. Nagulbudak Manong Robert gapo ti first grading ket second grading. Adon di kaslawasay iti report card ko. Line of 7 ti kadwan na. Manmanon digiti 8-8 iti grado. O sige, sayatin na ron. Amom, napanag iti nagpa-check up iti doktor ket dumagdigdig diti sitwasyon ko. Ano ang sitwasyon ng titi kayo sa wen? Ito sakit ko
ko nga tuberculosis. Namin dudugdunga kit. Saan na ka makaangay sa sunga? Ada ti spring si spring ko tiniwat ko. Kasta ka di antikit, anyar ti sa ti doktor. Masapul ka no ti palagina na, kung saan ako na nga rumumpa. Ket pangaasin ko malusit na din ang kabutingan. Yamin ti tuberculosis ket kunada nga makaangkat. Ay, uwanan ti, api ko mga kabutin kayo. Api ko mga karugit kayo. Endo naman minsan, si Kanton ti mapan makitsenda. Si Kanton ti mapanagkatang ka diri ka sa pulan tayo ni Balay. Aglalo ikaw daw ti Sabado. Ken gumatang kanto ka ti aramatek. Irikit chen utensils nga para kanya. Kiti jay, isulat ta ti usarek kaputa deta ti bilin ti doktor. Sige anti. No siyak ti maman makitsenda, di okay lang. Basta ang daw ti Sabado, no awan ti klase. Sige, alang nga ron. Isagana ka nga rin din ta. Magluto ka niti pangbalenta. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms Blue House mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare di dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare reservation tumawag ni cellphone number 0963-003282 Blue House Beach Resort. Congratulations kali ti winners para ti third weekly draw ti Blue House Beach Resort sa Promo Bonanza. Sa nga pulo apo dito na nga ba di consolation prizes nga sag 200 pesos. E dinto nga ti first prize, second prize, ken third prize ket nangabak na eri imported goods. Amin na po nga may kanti ticket. Wenno amin nga mapan ang okupar kali ti cottages wenno shades ti Blue House Beach Resort. Kada may isa nga shade, automatic po nga may kang kayo iti Blue House t-shirt. May isa nga Blue House t-shirt, ken may kang kayo amin nga nagkukuyog iti raffle ticket. Iti raffle ticket, masapol nga isurat yo, tinagan nyo, ti address yo, ken ti telephone number yo, then i-drop yo apo, i-regreg yo iti Tambulo DJ Stab na. Ket deto iti mangitunda, mo mabalin na mangitunda kada kayo, iti panangabak yo karita kakadakela paparumo. Malaksi da po iti linawas nga weekly draw. Adan to pa'y marami da po nga mid-promo draw. Dito nga, dito nga nakasagana, nga atiwen, digiti mga mabunot, ti entries na, ti 5,000 pesos kas first prize, 3,000 pesos ti second prize, ken ti third prize, ket 1,000 pesos. Adan to pa'y maangay nga paayayam, nga dati premyo digiti mga bak. Adu pa'y digiti consolation prizes. Iti grand draw, amin nga non-winning entry sa po, may raman da iti grand draw, ti Blue House Beach Resort Promo Bonanza. First prize, 10,000 pesos, second prize, 7,000 pesos, third prize, 5,000 pesos, plus consolation prizes gagiyim kay Kabsat. Ngaro da po, tapno may kang kayo po ti chance nga mga baka dito nga kakadakya na pa premyo, iti Blue House Beach Resort Promo Bonanza, mapan kayon, iti cottages, ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City, gagayim kay Kabsat. Amin kayo nga kukuyog nga mapan, may kan kayo amin iti raffle ticket, so may kan kayo amin na po ti Gundaway nga mga baka dito nga kakadakya na pa premyo, nga insagana da Mr. Rexy Buyat, ken Mrs. Nancy Buyat, dahil agtagikwa iti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Si kuati napintas nga pinangikwa ti lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti
once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Naglabas ni di aldaw, Manong Robert. Nagtultuloy ti dalimed niya panaki kuykuyog ko kadili ka barkada. Wen kabsan. Masansanen niya mapmapan kami kadili lugar nga ayuyang digiti babaknang. Kastamit ten digiti pagpasyaran. Dito'y nga masansan metten ti pananglangan mi iti panagklase mi. Lupay kasta nalpasti second year high school ko. Ngem, nabababa digiti grado. Saan ko datan ngayon informar kani Antinesi detoy? Nagtultuloy met nga dimmegdeg ti sitwasyon na gapu iti sakit na nga tuberculosis wenno TB. Adda digiti gundaway nga kuyugek no mapan iti doktor na ket bilbilinen nak ti doktor. Kada iti rumbeng nga ramidek tapno jak maakaran. Nupay mabutbute nga kidi manong ko. Nasken nga anusak tapnon saan nga maputol ti agdama nga sitwasyon ko. Ti sitwasyon ko kasla ak labak nang wenno kasla ak metten nagtaod iti nasaliwanwan nga pamilya no pay naggapuak iti kinarigan. Nagtultuloy met ti kina managliway ni Antinesi. Agingga nga pati pa nagirwar ti kwarta iti mismo nga ATM na ket intamek nan kanya. Losi, sigalatan ti agirwar ti masapul ta diti balay. Total, sigamit ti aggatang. Alam latan ti ATM ko, among ti pin number na. Well, madlaw ko ket kumapsuta ka na ko. Agan anos ka, taramide kami nakabalinak. Tapnon di kasta makatulong at hindi pa nag-aadal mo. Balikas na ngem naliday ni Antinesi. Banag na nakaragsakak Manong Robert. Sige anti, apikit din niya saan. Anong sandak nga rod Ngamin ket, awam met ti mabalinda tatang ken ni Manong ko, aglalo ket. Mapasungaganen ti panagkalaysa, weno panagkasar da Manong ket ni ti girlfriend na. Ayun kaya na yan. Ipalpalagip mong to ata, makaitid kami to ribasit lang nga regalo. Tumadanon ti kalaysada, sikan tulatan ti mapan, sa anak to na mapauman. Ited kun tulatan ti panakabagi ti kasar ni Manong mo nga kaanak. Balikas, tinagbalbaliwen nga ikit ko nga kasinsin ti inak, Manong Robert. Naglukat ti klase. Ada ako ni ti third year high school
Tigrado para iti sekundarya nga ibagada a kaririskuan. Ngamin ket isukanon ti pannakarikna digiti agad adal wenno kastoy nga edad iti so amin. Wen kapsa. Nang nangik ko idin data. Nga ko na digiti inaunangem da kami aglalo digiti kakuypuyog ko nga kapibintasan kano ti third year iti Cebu Bukel nga panag high school. Naganganas ngem ti fourth year. Manong Robert. Dito'y kabsat nga adda may sa nga baro nga kaklase ni. Dahito'y ket ni John. Ni John Manong Robert ket nayanak iti Amerika. Ngem inbaon digiti naganak ken kuana ngem may nagadal dito'y ngamin ket saan da nga masamo. Ken adda kano ti lukluko na ijay Estados Unidos. Saan met nga puro nga Ingles ti pagsarita na gaputa. Agpadamet nga Pilipino digiti anak na. Makasarita iti Ilocano. Ngem adda digiti saan na nga maibalikas ket igulpe na nga ipasaksak ti English na no kasta nga kasarsarita. Napudaw ni John, napayag, kasla mestizo Amerikano latta, Manong Robert. Nairaman nga ro ti grupo mi nga agbabarkada ni John, kabsat ko. Adda digiti gundaway nga mapangkami ka iti pagpapanganan nga ni John ti agbayad gaputa. Adu nga ro ti kwartana. $2 pay, Manong Robert. Nukasta nga adda kami kariti pagpasyaran ket umuna akagawid gaputa. Or orasak ti kaadda kitirwar gapu iti yaawid ko tapno. Agistimar iti balay nga pakinagnana edak nga balay ni Antinesi. Adda digiti gundaway nga Lucy, nakakilkiljoy kamet. Nakasapsapa pa nga magawid kamet ten. Api ayan niya ti kamakakamem. Ay, awan niya. Amangan no, agungit di. Ni mamik no. Agladaw-ladawak. Jak na annadan ti bagik nga imbagak ti mami, Manong Robert. Ngamin kayat ko nga ipatas ti bagik kani John. E di day di agundaway. Kastaya. Sige. Apay very strict da aya. Kinunana. Wen. Sunga mo na akon. Amuno na akong ket. Amangan tasap-sapulin da kon. Sige nga rod. Nemno kayat mo itulnud kan. Saan? Saan ket no makita da ka? Ento no maminsanin di panang itulnog mo kanyak. Kinunak ket intarengteng kon Manong Robert ti Pimanaw. Ngem ditoy nga pinanpanunot kumetlaeng dinaisawang ko ken ni John nga nagpamarangak nga dagiti naganak kanyak ti pagawidak. Ngem ti ginagpaysuna ni Antinesi nga pagserserbiak tapnon ti kasta pagadalen na. Magudwan ti school year nagtultuloy ti kinasinged ni Kenny John. Aging nga iti maysa nga aldaw nga inawis nak nga mapanmangan wenno aglans iti ruar. Dito'y kabsat nga saan kami niya nagsubli iti pagadalan. Manong ko nagdiretso kami iti masansan nga papapanan mi nga parke. Ket dito'y nga adda tinpudno na kanya. Ngamin madmadlaw ko nga very special ti trato na kanya kariri nga aldaw. Banag nga pakaragrak sa akin, Manong Robert. Agin nga pinetpetan na rin iti dakulap ko bayat ti kaadami ti parke. Sanay niya sa asti. I love you, Lucy. Nabayagan niya may ito niya may tatadududwata kit. Nadaan ako nito tuloy na mga ibaga. Ang asim din ako mapaayon. Love na love ka, Lucy. Kinunana ket jakon na igawid ti panangarakop na kanya, Manong Robert. Kabsat ko kaysla kayat ko ti rumukwas. Ngem adda mangrikna nga mangigawgawid kanya. Agingga nga nariknaklaengen. Nga dagiti bibig na ket
Nakadepel damit den kariti bibig ko. Jakon na igawit tirik na. Dita nga nakiinagek kag iti nakapapaot. Ken ni Jan Manurog. Kalpasan dedi nga napaot na panaginagek. Naibalikas pumeten iti I love you, Jack. When mano, Jack may ladawan initiragsak ko. Ngem nagtulad kami when yung pagpakaasik ka ni John. Kanuel ken mabalin ken ilinad mi ti relasyon ni. Nauray pa'y karigiti kabarka kami. Tapnon di kasta ket sa ano may danon karigiti. Masiknan kanya kang runaan na ligiti naganak kanya. Kinid daw ka ni John. Ayos ko na. Apay ket binasa. Ket maasim na. Normal ka ket buwak ka nagtan. Saan ka nung kituloy may kanina kabarka? Nasisiyat ka yung kasta siya. Tapos di kasta ket makaliglig na na nagati. Saritain, madlaw doon ka ang natirelasyon ka. Sige, may sumunod. May katagpasyan na pa yun. Ket, mabanta ka di Jenny, barber style. Kaya ko timahan ti barber. Saan mo ka di nga kayat? Ang maanong kaya. Sige, mabanta ket. Nung umalit kita kawin ako na. Amaan sa pagkulin na kulungan di ba na? Kinuwi di ba na isang kawin mo yan? Saan yung rumbing nga? At dalalaking umidyan. Iparit na kanya na. At dati ang pasyer di ba na ibig? Kasalwanan niya ituloy ito yung ibasa, ti surat ni Pagayam Teolosi, agyaman tayo kadig sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, iti Siyudad Tilawag. Nadariklik na inyo ti Baguio, ket ti agpakonsulta ri doktor, mapan ka ni Dr. Alan Taylan, ti doktor ang mapagtalkan. Agyaman tayo ba iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga serbihan ti TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano, aging nga malpas, ti pasdek nga kayat yung ipatakder. Kukuha kinamat matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much iti Pugad Lawing Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka iti nalalaing nga aircon technician tapno ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo babayin ka ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo ba ka ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao manipod iti Barcelona, Spain. Pagyamanan tayo ba iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon at daan ti raman nga di mun tumalipatan. Pakiramanan pa iti sa bali aputahe nga lakoda. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon ket kukwa kinot matunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much ken ni Mr. Victorino Pascua manipod iti Honolulu, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Nagtultuloy ti relasyon mi kani John Manong Robert. Wen kabsat. Nagtultuloy met ti panangilimed mi. Kang runan na kanya ka nga nagilimeda ket ni Antinesi ken uray pay ni Nanang. Pagarimanan met ten ti kabsat ko. Naaramid met ti kasar ti Manong ko. Ket gaputa saan nga imay ni Antinesi. Inawis ko di kiti kabarkadak pakairamanan ni John. Tapno mapan kami iti nasao nga pakasar. Papagayam nagdayeg at tiging ginet. Padaanan niyo apo ta, mga latay ito apo iti biyang ti Fiborgs no, sa dino tinagsentrohan na, dito yung naging ginet. Kaya narik na tayo, itay laing ang pag-aati, itay laing kakabsat king giyen. Idultuloy tayo ano ti panakaibasa, dito yung surat ni Pagayam tayo Lucy. Naragsak kami agbabarkada iti kadami iti kasar ni Manong ko nga Carlos, Manong Robert. Ket dito'y nga saan kun nga nailimed ti pudpudno ang kinatao ken ni John. Dito'y nga dimawat at ti dispensa no apay nga nagpamarangak nga baknak. Kaasi ni Dios, nawatan nakmen. Awan niya ruden tinasken nga ilimed ko pa'y kenkuan. Awanen tinasken pa'y nga iliklik ko kenkuan. Manong ko. Aging kakabsat nga
iti panagkuyog mi manen kani Jan, ket kastoy titurong ti saritaan. Lucino, talaga nga ayayatin nak. Paniknikan man no talaga nga ayayatin nak. Anya ti kayat mo sa wen? Apay dudua ka ayay ti panangaklong kukin ka. Ti panangawat ko iti ayat mo. Ada ka di pagdudua. Wenno ada pagselusa. Isu nga digita ti bagbagam. No. Kayat mo sa wen? Let's make love. Ano nga let's make love? Tapno maawatam. Kaya't ko nga ipaay mo tibagim kanya. Kaya't ko nga ikutan ka. Oy, Jan. Ubing tapay ha. Sa nga pulo ket 5 laeng titaweng ko, idito nga sika ket agsa nga pulo ket 7 ka pay laeng iti sumaro na pa nag-birthday mo. Api nga deta ti pampanunute mo. Amo, medya stay. 12 pay laeng ti babae ken lalaki ket amudan ti makunkuna nga sex. Iso nga, saan niya naskin nga? Saan damit nga aramiden? No talaga nga ayayatin nak. Ano nga? Deta ka diti pa nang ipakita iti ayat. Siyempre no italik mo ti amin mo iti lalaki, kit italik mo ti amin ti lalaki ti amin na. Kaya't nasawen nga talaga nga gayan ayat kayo. Mabutengak. Mabutengak dyan. Saan ka nga buteng? Siyak ti makaam mo. Siyak ti makaam mo. Anya ayat ti pagburiam. Sige. Ngem saan nga ita, ha? Indun sumarunong agkuyog ta. Ko kini Jan, Manong Robert. Kaasi ni Apo Dios saan met nga nagpilit. Ngamin panpanunuti kiditi panagawid ko. Amangan ta maibayag kami siti lugar a pangipanan na kanya. No ikutan nak wenno ikutan na ti kinababae. Ngem kalgidi agundaway manong ko. Adda sa bali arik na nga marikrik na. Kasla na baraak iti daydi agundaway. Isu nga tunggal panaginnagik mi ken ni Jan. Arakupek tinairot. Ket ditoy nga makinnagekak tinapaot. Ini panagawid ko kabsat panpanunutek ti tulag mi ken ni Jan. Nga iti sumarunong nga panagkita mi ket ipaay kunto ken kuanan ti kinababaek. Ngem agal allangugan pay laeng ti saritaan mi ken ni Jan. Ti kunana nga panangipaay ko ti kinababaek ken kuana. Kabsat ko karidi nga gundaway no atanda ni Jan. Talaga jakon maigawin. Sabalin tirik na. Jak payen mapagdidiferensya ti patis kada bubuong iti daydi nga gundaway wenno panagluto. Maarari kat tutak. Agingga nga naguni ni Antinesi nga dagayam iti likod ko. Oy, Losi, hindi nga sipsiputang ka, ket saan ka nga makatahnaken? Api nga tila mapidpidot mo nga erikado ka rita dudot mo eh. Ay, bukuan di. Panpanunutik namin ti. Jack masurutan nga. Formula ti chemistry ni. Ti subject ni nga chemistry. Nakarigrigat na ti paspasulbar ti maestrami. Ay kasta aya. Ala-alalakit na. Agtanang ka kastamet na deta. Awatin nga na siya at kensurutin nga umiso ti formula. Tapno
rumwar ti gusto nga sumbat na. O sige. Ayaban na to no. Makaluto ka, ket mabisina mo. Mabarak mabelag tugaw dito sa alas. Pambarak nga buya iti damdamag iti telebisyon. Sige ante, ayabang katulatan. Kasla na sibsiban, tinadara nga riknak. Ket medyo na iwaksik nga panunutin, kisaritaan ni kami dyan, bayad nga da kami itay, iti parke manunutin. Pero iti, kaganasik na ni Macho na, iti paragunin ang tinesi. May amo na mga ta. Ang ganda niya pampanunutin, kisaritaan ni kami dyan, ket ti panagluto. Amangan sa bali ti raman ti malupot ti agungit ni Antines. Susapo, ano dito hinalit na? Jack maawatan iditirik na, Manong Robert. Papagayam sa tayo umilipas ng ibasa, dito surat ni pagayam tayo Lucy, iti aldaw. Anyat yagba ni nagasat na. No itud na, when paikutan na ti kinababae na, idi kasta nga kaubing na, idi kaya nayat na kaya di dyan. Padaanan nyo ti tuloy, tindeto pa ng ibasa, idi di surat niya na kay palaunan, tinapalabas ti biyag kinayat, ni pagayam ti Lucy, ito nubigat. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert De La Cruz, di technical control, ni SK Chairman Maki Paulino. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Martes tayo amin, asa nga pada. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.